Hami hulahulana, hulahula ni halak i. Nuaeng sude tutu tadok mauliate ma tu Amanta Pardenggan Basa i. Alana sude mardalan denggan ulaon. Na ro boru nami manomba-nomba hulahula. Jadi, lehon hamu ma jo gondang hulahulana i. Mauliate. Hulahula ate, Amang. Olo, olo. Mauliate. Sekarang kami pihak hulahula mertua mau memberikan, memberkati, mamasu-masu sude angka boru nami, bere nami, hilala, alana godang songon angka na matua, holan somba hilala, ndang pola mardalan, manang mardalan angka naposo, dua tolu halak mewakili, pasahathon, artina pasu-pasu, sian hami, diwakili Ompung Liora, Dios, Henry, siapa yang senior-senior yang dari empat bersaudara, mohon datang ke depan, memberikan pasu-pasu berkat kepada boru kita hulahula. Ya, di bawah pimpinan Ompung Liora. Holan tor mamasu-masu do ate pargual pargonci, baen hamu ma gondang na suman tusi. Na uli, Amang, gabe. Mauliate, terima kasih karena hula-hula sudah memberikan doa, pasu-pasu, berkat kepada boru kami, bere kami, dan mudah-mudahan Tuhan Yang Maha Baik mendengar apa yang menjadi harapan dan doa dari hula-hula kepada boru dan bere kami. Songon i hamu amang pargual pargonci. Gabe, amang, gabe. Baen ma gondang hasahatan na i. Ate, mauliate ma, horas ma. Gabe.